Sanibonani and welcome to Wisdom X Magaziwe. Imina ke ingane yamakhehla amadala, amakhehla amakhulu, amakhehla amahle. If you're watching for the first time, siyakwamukela. We are all about sharing wisdom, healing and sharing light for the world to become better. In today's video, I want to talk about praying with a broken heart, praying with a confused heart, praying when you don't feel like praying. A lot of us are in battles that we don't know about. A lot of us, we want God to answer us. And I did say, ukuthi, God is going to show his faithfulness to us. Uzosibonisa that he is faithful. And it is only through prayer, it is only through prayer where we remain strong in whatever situation, challenge that we are facing. Into engiyicela, into engiyinxusayo is that continue to pray. Whatever situation obhekene nayo, continue to pray. Good results, bad results, you pray. Kuba mnyama kakhulu, pray. And I know praying with an aching heart, a broken heart, a sad heart, you go there and kneel down and you be like, "God, God, please help me." Some of you, you end up defeated. Some of you, because of things are not going the way you thought they are going to go, you just stop praying. Immediately when you stop praying, you allow manje ukuthi umoya omubi uku-overpower, you allow umoya omubi ukuthi ukucindezele, take away your confidence, take away, strip you of your faith, and then umqondo ke manje ungenwa imicabango emibi manje, and then now you start now being shaken, lacking confidence, awusazithembi manje. Kanti if you are saying, whether it's dark or whether it's light, whether ngiyaphambili okanye ngiyemuva, kodwa I will still pray. We pray whether it's raining or noma kushisa. We don't pray because of the season allow us to pray. With I am joyful and I am going to pray, and I trust you me, it is more beautiful mawukhuleka vele when things are going right, because of your heart is full of joy, you are so happy. But guess what? God wants to hear from you when you are vulnerable, and he loves it when you are vulnerable to him, when you just uyinikezele kuyena, praying with that broken heart, praying with that confused heart or conflicted heart. Awuzazi ukuthi umephi. You're like, "God, ngikhanyisele, ngambulele." He just wants you to be vulnerable with him. He allows us to go through these hardships. He allows us ukuthi sindlule kulobu bunzima because of ufuna ukukubonisa ukuthi he understands you, he feels you, and he wants you to trust him ukuthi he knows what exactly he's doing in your life. And ila ke afuna ukubukisa khona, ngoba uyile nkosi ethanda ukubukisa, uyile nkosi ethe mangithe kuyogcina mina, uyisiqalo, uyisiphetho, u-alpha, u-omega. You are Alpha and Omega. So uNkulunkulu, ngoba eyisiqalo eyisiphetho, uyakufaka ezimeni, uyakufaka ezimeni, uyakufaka ezimeni. And trust you me, ukholo lwakho luyanyakaziswa when you get to a situation where you were expecting things to go like this and then things go the other side, and then you're just like, "God, what is really happening?" And what is really happening? Athi, "Do you trust me? Do you trust me?" At the back is like, "Do you trust me? Do you trust me?" You might be a small girl wherever you are. You might be a small boy wherever you are. But trust that God is bigger. And God does the impossible. Because of ukufuna la, yazi la othi, "I have just ran out of ideas." Yo, angisazi, yazini, angisazi lutho, angisazi lutho nkosi, angisazi lutho, angisazi lutho. Bese yena yavela athi, "Mina ngazi everything, I know everything. Ngikwazi from esizalweni sakho. Ngiyazi if you go this way or if you go that way. I know ukuthi if you turn like this, this is what's going to happen. If you turn like that, this is what's going to happen. So please, wherever you are, continue to pray, whatever the situation. Like, let not your emotion take control of you. Let not your emotions be too much manje in such a way that you are so emotional ngaleyo ndlela yokuthi, yazini, you're just like, 'Ah, come on.' Yazi, uma uyikholwa, uhlezi unyakaziswa, uhlezi unyakaziswa, uhlezi unyakaziswa, uhlezi unyakaziswa, uhlezi unyakaziswa. Even with the different people that are in the Bible, all of them have stories, all of them had betrayal, this, that, it. So if you are walking with God, he didn't promise that it was going to be easy, but he did promise us ukuthi he will always be there in every step of the way. I am urging you to pray, whether you're feeling sad, whether your heart is broken, whether you're confused, whether you have anxiety, wherever la ukhona, whether uthi, "Hayi bo mkhulu, kumnyama, kumnyama, kumnyama," whether uthi, "Mkhulu, ngicindezela even worse," do not stop, because of those who are attacking you, they're waiting for that day when you stop, when you stop, because when you stop, that's when they defeat you. But if you persist and remain and uhlale, uhlala unxusa, uhlala unxusa, God is going to do something very big, and now uzozimangalela ukuthi, "Is this really me?" And ngikhuluma ngalento because of I've seen people who are going through the most, but they've taken their situation or i-trial abadlula kuyo, wayifaka enhliziyweni, wayekela ukukhuleka, wayehla ngisho emzimbeni. You know, when you pray and believe in God, kumele nomzimba wakho ucace, ubonakalise kuwena ukuthi, yazini, uNkulunkulu ukhona, uyaphila. Uthi uma uqhamuka ebantwini, uma uchaza isimo sakho, babe bangakholwa ukuthi ayikho lento okhuluma ngayo, because of you look good, you look okay. But kukhona abantu esengihlangane nabo, eish, inhliziyo yami yavele yaba buhlungu, because of ngihlangana nabantu, loyo muntu lo akadingi nokuthi angichazele ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe, hhayi nokuthi ngisebenzise ilihlo lami lakamoya, kodwa nje their physique, umzimba wabo, ukuthi ayibo, ayibo, ayibonanga abantu bakhathala naba, abantu balahla amathemba. Why ulahla amathemba? Ngoba uma ulahla amathemba, uvumela lo moya omubi ukuthi ukucindezele, ukucindezele, ukucindezele. Ngoba let me tell you something, umoya omubi is there to just deceive you, is there ukuthi ukukhohlise ukuthi, hayi, lo asimbone ukuthi ngoba ekhuleka kangaka, sifuna ukumenza ukuthi nje asuke elayinini. When you were busy nje praying, uku-alignment, uyazi ukuthi uNkulunkulu ukubonisile, ukuhlelele, noma engakubonisanga, kodwa you were in the right track. Ufika umoya omubi, uzama ukukugudluza, bese nawe uyagudluzeka. Ungakuvumi lokho, ungakuvumi lokho. Yiko ngithi kwa-faith, kwaGod kukhulekwa noma kukubi, noma ubona iy'vunguvungu, hey, ziyavunguza, kodwa uyabambelela, uthi, "Nkosi, ngibambelele kuwena, ngibambelele kuwena, ngiyacela ungangiyekeleli ngiphalale njengamanzi." Bese inkosi ithini? "Funda ukungethemba, funda," ngoba uzothi mase kudlulisile lapho, athini kube? Learn to trust me, learn to trust me," because of ngesikhathi angithi uyakuyekela, ehleke, bejabula ukuthi, "Hayibo, hayibo, washayeka lo muntu, washayeka lo muntu, washayeka lo muntu." La kuphakamisa khona abakholwa, ababelieve. So please, God didn't promise ukuthi kuzoba lula. God is saying, "Tell them to pray even though their hearts are aching." Even noma inhliziyo ibuhlungu, even though you are confused, you have anxiety, you have ukufuna unjalo, ufuna ukuthi ukhulume naye unjalo. Uwabona amandla wakhe. I love you so much, guys. Akube nobumbano, nozwano, nothando ngaphakathi kwamakhaya wenu. Mwah.